Federasaun Futeból Timor-Leste hala'o kongresu estraordináriu ba dala 12 no aprova relatóriu finanseiru no programa atividade ne'ebé hala'o ona durante tinan 2024 nian. Vise-Prezidente Konfederasaun Desportu Timor-Leste, Inocêncio da Silva, iha abertura kongresu iha Hotel Palm Spring Fatuhada iha sábadu, iha loron 9 fulan Agostu tinan 2025. Inocêncio husu ba kongresista sira atu kontribui ba kongresu refere ho di'ak hodi lori futeból ba oin. No Konfederasaun Desportu Timor-Leste enkoraja ba kongresista sira atu ko'alia onestu kona-ba relatóriu sira ezekusaun orsamentu nian iha organizasaun laran, kuandu di'ak dehan di'ak, kuandu la di'ak, bele mellora liután iha tinan tuirmai. Ita-nia Sua Exelénsia Ministru Juventude, Desportu, Arte i Kultura la marka prezensa. CDT hanesan órgaun rela ba iha federasaun hotu-hotu, ami toma responsabilidade para atu bele hato'o netik liafuan ruma. Prezidente Konfederasaun Desportu de Timor-Leste nia auzénsia iha munisípiu, tanba ne'e delega ha'u hanesan primeiru vise atu hato'o lia menu ne'e, ao mesmo tempo atu loke ita-nia kongresu dadeer. Konfederasaun Desportu de Timor-Leste hanesan umbrela, ita mós iha sinku polítika ita-nian, ida mak atu hadi'a instituisaun sira desportu nian, liuliu federasaun desportiva sira. Tanba muitas vezes iha federasaun sira barak mosu konflitu de interese iha organizasaun. Entaun, hanesan Konfederasaun Desportu de Timor-Leste, ita buka maneira oinsá atu halo fortalesimentu institusionál ba iha órgaun desportu sira, iha CDT rasik mós. Iha lideransa sira, federasaun desportiva sira, kompleksu, la'ós buat hotu-hotu la'o di'ak. Ita haree iha Organizasaun Mundiál Desportu ne'e, futeból boot, inklui iha Timor-Leste. Iha sede rasik, iha jestaun rasik ba finanseiru. Tanba ne'e, hanesan Konfederasaun Desportu de Timor-Leste hakarak enkoraja ita hotu iha kongresu ida-ne'e. Bainhira iha relatóriu sira ezekusaun orsamentu organizasaun nian, ou mós atividade sira ne'ebé maka durante períodu tinan ida-ne'e ita halo, iha aprezentasaun buat ne'ebé di'ak, ita tenke hatete di'ak. Buat ne'ebé presiza ita atu mellora ba tinan oin, tenke ko'alia. Labele nonook de'it, depois ba iha kotuk, forma ekipa, halo konferénsia imprensa, ida-ne'e, ida-ne'ebá la di'ak. Ha'u iha esperiénsia ida, mós lidera federasaun. Ha'u nunka hakarak ita-nia problema iha organizasaun lori ba iha liur. Ba publika iha públiku. Liuliu ba konferénsia imprensa ha'u pesoál imi la konkorda la mentira. Pesoál la konkorda. Tanba ita ba iha públiku mak ita hasai buat ruma iha ne'ebá organizasaun nian dezobedese ba iha organizasaun, i ita nunka hadi'a buat ida. Ita tau dook an husi malu, nein atu hasoru malu. Tuirmai, orsida iha relatóriu ka ezekusaun orsamentu husi parseiru ka husi federasaun nian rasik, durante tinan ida-ne'e lakuna sira ne'ebé mak iha, señór prezidente asosiasaun munisipál sira, órgaun sira hotu, órgaun fiskalizadór sira, bele halo diskusaun, para atu nune'e organizasaun bele hadi'a jestaun balu ne'ebé presiza atu hadi'a. Iha fatin hanesan Prezidente Federasaun Futeból Timor-Leste, Nilton Telmo Gusmão dos Santos afirma, kongresu ida-ne'e bazeia ba estatutu Federasaun Futeból Timor-Leste nian, atu ema hotu bele haree hamutuk relatóriu no rezultadu servisu tinan kotuk nian. Bem, kongresu anuál nu'udar kalendáriu anuál ne'ebé tuir estatutu Federasaun Futeból Timor-Leste nian. tenke halo hodi aprova relatóriu finanseira, no mós relatóriu programa ne'ebé halo. Ohin, grasas ba Maromak, no mós ho partisipasaun ativa membrus asosiasaun sira hotu, sira fó ona sira-nia votu a favór atu aprova ita-nia relatóriu finanseira no mós atividades tinan kotuk ne'e, tinan 2024 ne'e. I ida-ne'e hatudu ba ita katak asosiasoens membrus sira iha ona sinerjia ida ne'ebé di'ak entre asosiasoens membrus na Federasaun Futeból Timor-Leste, atu bele haree ba oin, haree ba oin ida ne'ebé dook liu ba ita-nia destinu Federasaun Futeból Timor-Leste. Tan ne'e, agradese tebes ba delegadus no asosiasoens membrus sira-nia partisipasaun, no nia komitmentu atu hamutuk ho federasaun hodi bele transforma ita-nia futeból sai nu'udar kampiaun nasionál. Ne'ebé ohin ita-nia serimónia kongresu ne'e la'o di'ak, i ita espera katak iha tempu aban ba oin, ita kontinua halo nafatin servisu ba ita-nia futeból iha laran. Atu nune'e bele fó espasu barak liu ba ita-nia kamadas juventude sira hodi halo atividades produtivas sira, ezerse sira-nia talentu iha atividades futeból sira, hodi bele eleva liután ita-nia futeból a nivel rejionál no mós internasionál. Portantu, relatóriu anuál ba tinan 2024 no programa hetan aprovasaun liuhusi Kongresu Anuál Estraordináriu ho votu unanimidade, votu a favór 21, kontra 0 no abstensaun 0, no kongresista sira mai husi asosiasaun 21. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.